með grunar að upptökurnar frá því í dag hafi ekki skilað sér inn á kortið. Klukkan núna orðin 4, við erum að fara út aftur. Nei, ég fór út á hann. Við erum að fara í heimkaup og svo erum við að fara að skoða eitthvað bakarí sem hafa víst að vera eitthvað rosalega mikið trend. Þannig að ég ætla bara þá að byrja þetta núna. Erum við í heimkaup? Heitir þetta ekki heimkaup? Hvað heitir þetta? Við erum að fara eitthvað, heima best eða eitthvað. Nei. Tjekkum, ég man ekki hvað það heitir. Hvað heitir þetta? Sko, áður og tegur vélna, þá erum fyrst að koma stað í hvað allt heitir. Ég veit ekki hvað, nær meina, þú veist, það öðruvísi eða þetta verið sponsað. Ef við myndum fá okkar fyrir þetta, veit, þá myndi ég muna þetta. Ok. En þetta heitir Eldum rétt. Ja, bingo. Þarna, kom það, við erum að fara í eldum rétt, við erum að fara að ná ykkur þrjá rétti. Og svo kemur ljós. Þá erum við komin hérna í Vesturbæinn, Aninda allra athuga hvort að það sé opið og þetta víst veitingastaður sem heitir Borðið. Borðið. Skrýtið nafn, en þetta víst alveg umtala hvað þetta alveg þrilla góðu matur, eða brauð eða eitthvað snúðar eða eitthvað sem hérna. Kemur ljós. Mér sýnist hún að sé ekki borð aðstaða þarna inni. Tjekkum á svo. Herre, það allavega hérna andastóll inni, þannig við ætlum að kíkja inn og tjekkum á þessu. Ha? Ná, já, hvað er það fínt? Virkilega flott. Þetta er gott. Það er allavega að tjekka á þessu og tjekka hvort að what this fuss is about, sem það ekki. Þetta gott? Brosa? Ég mögulega skýtast á botni í bænum. Ekki allt í lagi? Allt í lagi? Herru, þetta var alveg þess virði að fara úr Hafnarfirði og hinga niður í Vesturbæ. Ef þið eruð í Vesturbænum, finnst ásökunum á drengnum. En ef þið eruð hérna nálægt Vesturbænum, mæli ég með því að þið komið hérna á borðið og annir dag að snappa. Mæli með því. Herru, þá eruð komin hérna fyrir utan eldur rétt og erum að fara ná í réttina. Ok, þetta eruð þrý réttir, ég mann reyndar ekki alveg nákvæmlega hvaða réttir þetta eru sem við erum að fara ná í, en segjum ná hérna. Herru, þá eruð búin að ná í réttin og svo bara byrjuðum á því að elda þetta. Þetta verður gerð. Sess að núna erum við komin heim. Já, herru, við erum komin heim, við erum búin að opna kassan hérna eldur rétt og Anita, sess að hérna megin sjáum við ekki, eða sé ég ekki hvor megin réttinir eru, en hinum megin sér hún. Við gerum þetta stundum, þannig að, má ég velja eitthvað að það? Heim við þér. Hún eru að snappa, ef þið eru ekki búin að adda leiti á Snapchat, gerir það, það poppar hérna fyrir neðan. Ok. Tökum við nefna. Það er nautast ekki maður. Ha? Djúvillist mér vel á þetta. Afmælinu hjá mömmu. Já, fyrir ykkur þá hérna hefði mamma mín verið hundgömmul, hvað, 62? Mm-hmm. Í dag, 1. maí, það er ástæðan fyrir að það er alls lokað og allir Íslendingar fá frí á hérna. Á 1. maí, það er út að mamma átti afmæli þá. Gælti læ? Viltu dutuna? Viltu dutuna? Sjóna? Baldassar, hvað þið gera? Ég ætla að fara að hjálpa á Anitu að elda þetta. Basically, við erum bara að gefa henni andlegan stöðning. Finnst þetta sniðut? Allt í lagi. Herðu, allavega, svona lítur steikum þar út. Ég veit ekki hvort það sést almennilega á mynd hversu stórt þetta er, en þetta lítur mjög vel út. Svo bara að fá það að sjá þegar við erum búin að elda þetta. Þetta er stúpilt simpul. Ef þið hafið ekki eldað áður frá eldum rétt. Ekki? Mm. Þá basically má ég fá hérna. Bara, ég gott með það.
Þetta reyndar ekki það dæmi og þetta ekki kostar það að við græðum ekkert á því að sýna ykkur það mér finnst þetta bara drullu sniðut og aneitt og fann þetta eitthvað netur og ógstamanga. Allavega, stupid simple, þetta sé ykkur. Við fáum svona lista. Ok. Skal taka. Á listanum er basically bara hvað maturinn er, hráefnið, það sem á að fylgja í pokanum og þetta allt í ykkur poka og já, mjög sniðut og auðvelt. Hérna megin eru leiðbeiningar, nákvæmlega hvað þetta eitthvað tíma og skref fyrir skref, þannig að svona ullar eins og ég ræði við þetta, ég verð stundum, verð við ekki, þannig að stundum skil ég þetta ekki. Það bara, það hefur komið fyrir, en oftast þetta bara stúpend sem búr óxla auðvelt. Þetta ekki beinaslega dýrt, þetta getum við örugglega að fara á netið. Ég ætla að hætta að reyna að auðlýsa þetta eitthvað, þetta óxla sniðið. Já. Takk. Hæ. Já. Hæ. Ó, það magnaður eldi myndavélina. Þá er Aneta búin að elda fyrir okkur. Þá lítur þetta mikið sem að svona út. Allt grammöti fylgir með það, nema jarðaberinn og eplið. Það sem fylgir með paprika og káli. Ok, þannig að ef þið mynduð eins og þessi réttur, ef þið hefðu viljað meira í grammöti þá bara bætið þið við. Svo fylgir setja kartöflur, steikinn og bernarsósa. Svo það er hljóð sko. En ég ætla að við ætlum að fá okkur að borða. Bara sjáast eftir. Já, nú klukkan er alltaf margt, ég búin að fara með Ronju út að labba. Ég tók ekki vélina með mér út að ógeðslegt veður. Það verður ekki vídeoblogg á morgun. Ég verður með snapp, annað snapp sem ég og þrír aðeir, eða við erum fjórir í heildina sem við fyrir með og getur addað okkur á hlunkarnir inn á Snapchat. Ég verður með daginn á morgun, þannig að það verður ekki vídeoblogg á morgun. Þannig að ég ætla bara að enda þetta í dag, bara takka aðeinslega fyrir á að horfa mundið út frábæri, þú getur gert allt sem þú vilt, njótið lífsins, sjáumst, ekki morgun drinn, takk, bye.